Te kempor mazé eén honó maincóttu 10 thigel, 5 thigel, 4 thigel endilla cúna zane manúic nái, buijjó né? Fottí zonottú cúna cáni furaiya, buijjó né? Nái buli nohoiyó zindigir mazé, buijjó né? Eçé bout maincé hoibó de, eçé kessú háite bát uddú nái, en hoibó, buijjó né? Kempor maincór dilla tuáñgor Iurópor mazé zetará foicá hamar, híin uddúa kempor maincór dilla foicá hamai nofarer, buijjó né? Eçé hodún maincé hoó de, kempor mazé hoó de, maincé hoó de, soli nofarer, hái nofarer, loi nofarer, folana gorí nofarer, dosona gorí nofarer, en gorí de. Tuáñra ehón fottí góre góre, tuáñra zodi ehón zodi bála gorí zodi sek goijjó hoilé, buijjó né? Fottí góror mazé 5 thigel, 10 thigel, ebbe nái de ítarar mazé 2 thigel óile asé, buijjó né? Te añára zodi decór azadi duarin goillé, buijjó né, kempor mazé ziín manúic asé, hítarattú cúna cáni furaiya, buijjó né, uggúa hotá diya. Eçé dec meén dec lager goillé kempor maincóttu lager de, buijjó né. Hítara decór fikir zikir uddúa nogorér, buijjó né, ziín baade decór mazé neeli giyói. Hítara decór fikir zikir gorér, uggúa hotá be fikir zikir nogorér diri, gorér dini gorér, nogorér dini nogorér. Hítarar hotá bad de féla. Meén foinor mazé añárattú dec lager de, terfalor macór mazé ziín asé, híinottú dec lager de, thík asé né? Azadi ítarattú lager de, decó ítarattú lou forer de. Kiyólla hoilé, eçé ziín kempor mazé manúic asé, híin beggún buda mainná duniyaiye deké de ítarare, duniyaiye suk di táki de ítarare, duniyaiye ban di táki de ítarare, buijjó né? Ítara duniyar ban ibáre súriyóre, moza súri kiyólla nofarer hoilé, Arkanor mazé jahad goittó zon hoilé, ehón añárattú thiañ nái, foicá nái. Baade añáráre mani folana do, dosana do, dilam. Diyóre baade hodún mani nozar. Buijjó né? Toi nokólla zar. Ítara héçe duniyar mazé zendilla gorí soli farer, foicá gorí hamai farer, loi farer, hái farer, loi farer, bout dhilla bout zone héçe beggúne modot gorér ítarare. NGO faile gorér, oinno oinno decóttu faile gorér, nizor attiyo sozone gorér, bout dhilla gorér, buijjó né? Kintu mane hodún bekuf maincé hoó de, kempor mazé ziín manúic asé, híine hái nofarer, loi nofarer, baade ítara bicí dukkót, héndilla hoiya, buijjó né? Tuáñra sóiyi gorí, tuáñra sek gorí hoógoi, ebbe nái de ítarar mazé yó 2 thigel, 3 thigel cúna asé, buijjó né? Te añára Bangla híma híjorot óiye, añárattú hámaka dec yián, añárar nahéra dec yián añárattú laibo, buijjó né? Te decór babote ítara ham kiyólla nogorér, héen hoilé, manúic híinottú decót zaibólla honó diyan uddú nái. Gorér de ítara gorér, ziín fáçaiya, fáçaiyar fuain ziín asé, híin Arkanot zaiyóre ze foran der goi, moidanor mazé zai zaiyóre, ítara mara hár goi, dóra der goi, Bangla hímare ziín dóra hár, ikkáttu aibar somare, ikkáttu zaibar somare, ó ze beggún fáçaiyar fuain dóra hár de, buijjó né, doulot ola ze ziín maincór fuain asé, híin Allar kosom de Arkanor mazé zaite hoilé, hítara duniyar mazé ze torilla rasta asé, rasta híinottú háriye fare, kempot táki gorí yó ítara noza. Dhoilla bodhoilla ítara bizinis gorér, ítarattú zaiyo noforé. Ó zodi fáçaiyar fuain hoó de tui e macót za, añí e dui macót zaiyum, hoilé tui 10 mac baade nozar, buijjó né? Héçe tuáñgoror fuain ziín asé, híinottú dhoilla de, buijjó né? Meén foinor mazé. Héçe ek kora zobin nái. Héndilla maincór fuainttu honó decólla honó fikir zikir gorá noforer. Buijjó né? Uggúa hotá mesal eriya. Yá ó ze fáçaiyar fuain zaiyóre ó ze moidanor mazé zaiyóre jahad gorér goi de. Buijjó né? Ítarattu ek kora zobin uddá nái. Arkanor mazé ítarar hók bone de niki? Ziín doulot asé, doulot olar hók bone de, buijjó né? Doulot ola maincór fuain uggúa dó zadde nái, buijjó né? Añárattú hók hotá hoór no, hók hotá hoóiye hoilé, baade ende maincóttu zeñ zeñ gaa foribó, buijjó né? Hétolla hoóidde báiyain ókkol, refugee kempor mazé ziín manúic asé, híinottú doulot nái ze nái, beggún asé, buijjó né? Maiyafuainttu soógoi sói cúna cáni furaiya, buijjó né? Toóu ekkán decólla mani 2 thigel asé, kintu adá thigel diyé na. Diyóre añárar decán añára loiyóre ekká añára duniyar fecarottú, duniyar hotáttu, duniyar dhoilla bodhoilla fena gorér híinottú basi zaigói. Maa bóinaindóre noóile ikká dúra dibou, noóile ikká dúra dibou, noóile ikká dúra dibou. Mog bagi zikká faikká zulum gorér. Te zulum iín loi báiyain ókkol añára endilla gunár thalor mazé fori giyé añára dec, decór azadi añára faiyum né báiyain ókkol. Yián ekkán beci sinta bábona gorá foribó, buijjó né? Hétolla hoóidde añárattú decór fikir zikir nái bái, buijjó né? Yar baró rastro dibou, kempor mazé ziín bacá maincé híinor mazé luri luri háibou, baade ende bicí hári no fare, ónora aile dhabulir ham goríbou, gorí baade dui tin kún mari faille mottor, baade ende dhoóñr dhoóñr hotá hoibó, dhoóñr dhoóñr zaiyóre baade ham goríbou, bazar goríbou, ecólot háiyoré, baade ítarattú honó decór uggúa fub mikká zaibólla niyot nái. Fossím mikká niyot asé, fub mikká zaibólla honó niyot nái, buijjó né? Kiyá nizor decót zaibólla buli gorí. Te añára endilla goillé báiyain ókkol dec faiyum né, buijjó né? Beggúnottú niyot gorá foribó, nizor decór fikir zikir beggúnottú gorá foribó. Añára gorír né bái, en ókkol yián sinta bábona goríbolla Allah beggúnore toufik dan gorouk. Tóile héçe fonná foredde íba Ruáingga fonná forok, Arbi fonná forok, Ingilíc forok, Bormís forok. Zetará fárok ói zargói, hítara Arkan Arkan kúler gói. Tóile héndilla gorí zodi kúli tákile, kúli kúli tákile, te dec hone loi dibo tuáñrare? Añára tuáñrar gour así né dec loi dibálla? Hé, hon dece di aibó? Allaye hoódde, añí no diyum tuáñrare, job tok tuáñra no bodolo. Allaye Kuranor mazé hoór, Bismillahir Rahmanir Rahim, "Innallaha la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim" hoiyé. Toi iín tuáñra añára no mani, no mani de íte de dinottú neli zaibo. Saf hotá. Ar yar baade Allah subhanahu wa taala ar uggwá ayator mazé, lamba ói zaibo kilip, etolla ayat no forir. Allaye Rosulore khitab goijjé Kuranor mazé, "Ya Rosul, tuáñr egana uccíre tuñí age ki goró? Cíko, torbiyot do, ettebak goró." Te añára tuáñra Allar banda Rosulor ummot hoódde no né? Te age nizor egana uccíre tuáñra cíko na, zar zar hándan te ete, zar zar baijja te ete, hotá eçé bútore na. Tuáñra zodi elóm loi thanathaní diba, honikkáre attack goríte no saiyó, naraz óiba. Añáttu ekkán demak, añí guruf bát hotá no hoi, tuáñra hoiba mojburor mazé hoó foredde, koum saf dhufi zagói. Eçé ók, oçé ók, beggún ók. Te age zar zaga basó na. Hé, accá, elóm foró, no foraito no hoir. Ehón ek thaim ibár mazé baaz moloi sábolla imamoti gorón uddá jaiz nái. Tók de fonná foraibó. Íba honnúa, 5 or 50 bosór nise umor asé de íba. Íba mastor sáb ók, íba háfez sáb ók. Tóile mosjidor imamoti yó goró, dui lombórot. Fuaine foró, iskule foró. Íbar boc 5 or 50 bosór umor ówa foribó. 20 bosór, 30 bosór, 40 bosór, 50 bosór, kiyólla tuáñra mosjid madrasa dóri táikko de? Hé? Ruáingga fonná foredde hon, hon agiya fonná fora foredde. Kintu tuáñrare jaiz di dibo honnúa? Ekká sai, hon uggwá moloi sáb añálla mati aiyó, hásot aiyó sai. Engori fonná, añára fonná ki añára no fori? Hé? Añára hoi fari, "Al ilmu nur wal jahlu zalam" hoi. Zattú hoóde elóm asé, te hoóde rasta sine. Ar elóm nai de andár hoódde. Ar yani zalam, rasta andár. No sine de. Tin min ehón goríbolla thaim asé né añára tuáñrattú? Accá, eto bosór foijjé ho házar mouloir nam lesti diye. Háfez sábor lesti diye. Mastor sábor lesti diye. Mouloi sáb híbaye, Mouloi Imam Husén, añáttu yad aiccé. Te tuáñra in kilip no fúno? Yá, accá, Ruáingga fonná forer, Ingilíc forer, Arobi forer, háfez sáb boner, mouloi sáb boner. Te boinne dite hoçé giyé? Ítara to ar uggwá ar moto forar goi, uitara buro ói zar goi. Endilla gorí gorí ne tuáñra añára din basaita. Allaye bole, cúdu Allaye Kuranor mazé hoór, "In tansurullaha yansurkum" hoór. Allaye hoódde tuáñra añár hotá mano, añár Rosulor hotá mano, in Allah ki añára tuáñrar muhtaj né? Añára tuáñra na Allar muhtaj, báiyain. Ki Allah taimma na zai felor. Hé? Edún lati gucá hoódde. Aijjó añára tuáñrattú garit no aiyér. Manúic ubas óiye, zibá niki ettefak ói fare. Manúic o koum ubas óiye, ze koume niki Kuran hádis mozin ettefak ó. Manúic ubas óiye de. Ehón añára tuáñra ettefak no óiba, ettefak no ói ezone ezone dahái diyum. Yián to hono corai no lor. Dahái de de ki gorór so? Dahái de de ettefak óiye no so. Hotá yián hoité mone hoódde, honikka naraz no óibolla, tuáñrattú Allah maf sai. Taimma na zani bolo. Hé? Háilla binna tuáñra mori zaiba goi, añára mori zaim, tuáñra añárar fuain de Allar muntu sual jawab goribo. Hár zagat eri zodde. Ar kilip beci lamba ói zargoi. Ar kiyé kessú zodi buzi no faro de óile añár hásot aiyó. Miss call maro. Guruf bát ma thaim man kiyólla borbad de felor. Kiyamotor maáth mazé juab diya no foribo. Hé? Wokto na zai felodde. Deckan loiyóre mone óile jinnator fonná forok goi na. Yé to fonná no foraite no foro. 5 or 50 bosór umor óiye de mouloi sáb, háfez sáb, mastor sáb ine foro. Guná óiye né? Accá, 30 bosór, 30 bosór ze asé, 20 bosór, ítara fora fariba. Corot. 1000 mouloi asé, 500 okule zo, ar 500 ekule foro. Ó 500 uitara zeto cutti táibo, itarar zagat uitara boiyo. Aró guná óiye de né, corar kélaf óiye de né. Enkén añárar koume enkén buzóiya ya babbái. Mane nai de beggúne buzóiya. No mane de. No mane de ite ki? Iba mouloi sáb, mufti sáb, muháddis sáb uggwá óiye na. Ar kilip beci lamba ói zargoi. Naraz no óiba de, tuáñrattú maf sai bái, ó báiyain. Kessú golti tolti laile, honikka añí attack gorí de no. Añár demagot ziyán asé, yían añí hoi zaidde. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.